Hai teman-teman, udah pernah lihat burung yang unik banget? Coba tebak lagi. Kenalin nih, si burung payung wattled panjang. Asalnya dari hutan hujan di Ekuador loh. Burung ini punya gelambir panjang yang menjuntai, beda banget sama burung lainnya. Burung jantannya pakai gelambir ini untuk mengeluarkan suara yang dalam dan bergema di seluruh hutan. Kayak pakai amplifier alami ya. Nah, jambulnya yang mirip payung itu keren kan? Enggak cuma buat gaya-gayaan, tapi buat memikat pasangannya. Burung-burung misterius ini sukanya tinggal di kanopi hutan yang lebat dan lembab, jadi susah banget ditemuin. Jadi, kalau kalian lagi di Ekuador, pasang telinga baik-baik ya. Siapa tahu kalian bisa dengar suaranya sebelum melihat burungnya.